Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 18 tut 9 ciq kèní 14 ciq dòng taq kèní íe. Vdè nø dìngmv̀ne wa dvdvmshì nø dvgá svng kaq yv́ng mvtø̄mv̄m rì svng gø Yesuí kaq shvbóng yadø shø̀nò we. Vsvng vní gǿ nø júrøtshìlv́m rvt núngø̀m tìngnø svng ngv̀ngā mì. Tiqpè nø Parisi, tiqpè nø kuyagún vsvng íe. Parisi pè nø ripsórí yadø vjúrøtshìe. Gvrayé ngà nø dvgá svngrì dø tø̀lv̄m vsvng, mvdøngman vsvng nvng dvchvp vsvng mv-ǿngà. Kuyagún pè yapè dø gø mv-ǿngà rvt nø nà svng oqà. Ngà nø tiqnv́r taq vní kvt v́mpà màvm vnvt shø̀nge. Ngàí lú nò we shvngbe kèní gø 10 wv́l tiq wv́l vtà ngò we wae. Iwe kuyagún pè nø vrúm yv́ngø rip nø angni gø muqlàng kaq màdvjaqshaq gàngle vnv́rshì taq sórí, Gvrayé mvrà vl pè ngà svng dvshá èsvng dakngà wae. Ngàí namaq svng v̀lvt nìni ang chø̀m svng loá mì kvt kuyagún pè svng nø Parisi pè mvdv̀mø døngman we dvdut bøa. Kadø íe wani vdè svng shvringshì vsvng gǿ vrá mí nø shvyúm we vhum lú ngò we. Vdè cipshì gǿ svng mv̀ng nø shvring lú ngò we a lò we. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.